Engkol. I own this shit all week. This beats for all my freaks. We're running on no sleep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sehubungan adanya Jackson yang ada di Desa Pringu, nah ini rute untuk menuju ke lokasi yang ada di lapangan Pringu. Nah, ini yang ada di samping Pom Pringu. Nah, ini yang dari timur, yang dari arah Kidangbang, Wajak. Nah, ini yang menuju ke barat. Untuk rutenya cukup gampang. Ini yang dari arah Wajak, yang dari arah Pom tadi ya, lurus saja ke barat. Nah, nanti akan ketemu ada salah satu umbul-umbul di situ. Di depan saya ada umbul-umbul Ronggolawe. Nah, ini belok ke kiri. Atau yang belum paham, nah kalau dari barat yang dari pabrik gula Kebon Agung, itu lurus saja ke timur. Nanti akan ketemu apotik di sebelah kanan kalau dari arah Krebet. Nah, ini yang dari arah Wajak tadi menuju ke lokasi, ini langsung ke kiri. Kalau dari Krebet ke kanan. Depan sudah ada tempat loket untuk HTM, katanya sih, kata panitia HTM 5.000, parkir 10.000. Ini lurus di perumahan atau di Kapling Al-Mahira nih masuk. Kalau situasi kalau di depan sih cukup luas. Nah, ini situasi di lapangan. Nah, yang rencana ini hari kedua tanggal 12, yang kemarin tanggal 11 masih diadakan Jackson aja. Ya, sekarang tanggal 12 Minggu, hari terakhir, yang nanti sore ada acara jaranan Ronggolawe atau kesenian bantengan dari Desa Pringu sendiri, dari Bululawang. Nah, ini yang sebelah kiri Sipolang, nah sebelah kanan ini. Nah, dan ini penampilan Sipolang yang didukung oleh Agung Lighting yang kemarin perform ada di Nopo Cacar, yang sekarang langsung lighting ke sini ke Pringu. Nah, ini panggung jaranan yang nantinya akan dibuat para dancer, ada di tengah. Ini memakai SPL dan yang nantinya akan derby SPL sama Blizzard. Ini penampilannya memakai 12 sub. Ini nanti masih dipakai untuk sore ini, dipakai untuk kesenian jaranan dari Ronggolawe. Dan ini Blizzard juga memakai 12 sub lengkap dengan lighting. Ini kondisi di lapangan Pringu yang di Tanah Kapling Al-Mahira.
yang ada di Desa Pringu, Kecamatan Tugu Lawang. Situasi ramai banget.